Kita salutna karena nami barita nauli di minggu tasadarion ima siang tesamen 110 mamu kami sada satu ayat siang ujahama bina orang torohaku di Jehovah alam yang ditanihon jauh-jauh ki panhura jayoku ainu ngadi pae pikon na tuau jadi saya jawab kumaibana saling ngau mangolu nunga pola lihat-lihat akaratin hamatian ngau jalan nunga pola mangonai tuau akahagogotan di badua tuh nunga pola mangonai tuau akahagogotan dokar tamoran dungi upa jauh-jauh akuan di Jehovah ale Jehovah saya badua manterdikin para siroha do Jehovah jalan nabunar jalan para siroha do di matatai siramoti akasih siroha do Jehovah mengatukan jeko lau jadi ibadah mangrupi au mulat mahoale tertipu tu para dianan ni ada yang kau ni Jehovah tu tongobro bunga di bawah tertipu sian amatian mata kusian ilu-ilu pat kusian batu Tuhan saya maparani di jodoh di Jehovah malamu jaka dua diharap nama ngolu ido anggosana uria di puata di bagasan gor di Tuhan Yesus Kristus di dok sidati do di pukul mana pakai samen madok orang berhakku di Jehovah orang berhakku di Jehovah asal orang adok orang berhakku di Jehovah adendo dasarnya ima alam maju orang dewata maka holongi kita aladunga dihongkong dewata kita aladunga ditahu Tuhan tai saludukna akar rehe mati tena dihongna anakna nasa sadai nuai bunga diholongi dewata kita nasuha-suhata kita lo bangga diholong lalu asih dihanai boharo hita boharo carata lahu makaholongi di batang molo taida di pati aturan di batang takas tulilog di dormai ikon holongan kurang Tuhan di batang sian nasa rohong sian nasa tapi sian nasa kumong ikon takas mahita maka holongi di bata patarida na bucu hita nama Tuhano na patarida na bucu hita maulahon logo di rohan di bata pati di bata ayunga di badua hita sian dosai
dewata. Padohan holong nirohana tu dewata natu budoi sian hal tuhonna dipaniroion ni dewata na manguluhon ibadah di balasan sikap na sumonido ibadah dapokan ragam parkuwe ni asli roha ni dewata holong ni rohana tu dewata dada holong napai malupa do dada holong napai batanda alai holong na tulu siada sini pasawanna sadalarana rak dohot Tuhanin alamema jod-jod do ibadah menghadapi permaraan jod-jod do ibadah menghadapi ragam nihasusaan alai topong do ibadah mardalan rapon dewata gabe ditangkap ibadah mabasa-basa ni dewata so parkue ni parsawanna dohot Tuhani tolong Tuhan sidabi Tuhan pati dewata na paduhot taida rade dewata paeleng pingkongna manangihon adu-adu ni sidabi kita berat molo adong na pojok molo adong permasalahan hidup na tahadopi molo tapatua diskusi ina siya ditangihon ibaday parsoriota permasalahan kain jala dilang ibadah jalan keluarna uhud hina ditangihon soina malas nirohata ale mono pauba soli tangion pauba soli mene pauba soli nono pauba soli rere kita cuma rohata lam madau mahita sian adupannya alai di pantarina sudah bisa seperti yang orang di rohana tu dewata na totokdo dewata manangihon suarana adu-aduna na tingkildo pingkon ni dewata manangihon suara ni sinapit lasopan use na manukuli rohata pawa naradedo dewata manangihon at kapangiruata nampe laos ikot di balasan pos ni roha dohita paimahon alus ni tangiatta manang pangiruata dipaduluhon do haradeon doho pacatolon ni tangianna say kahira dipadolok debatalo pinggulna tupamangan di sifat tangianin laho tumangihon alani tungabujulo Tuhani laho
mulai jauh-jauh dan mengasah ngomong ibadah mengatasi persoalan di moduna iko saya ketemu pasahan sudah berdalanan di moduna punya bapak tentu nanginok dari sini ilma marhite tanian alani iko mangolu marhita di balasa tanian ay marhite tanian iyo hita jauh-jauh punya bapak ay marhite tanian iyo hita pasahan sudah persoalan parutiyon naromon natalo pinitomatongan ni walut taon ito sa iluwag talo hasonanan ni walut ta holat di bagasan di baka dungi na parburi diondohon di pupugi dino natin dia siyai saya maparange di jono di Jehovah maau yang kedua di halak na mangolu saya maparange di jono di Jehovah maau minna menarik ke Tuhan maparange di jono di Jehovah dirajumi angka patidoi laho paduruhon pajauhon nasatu pakesalmeni sendiri na bersifat melekat hok rodi salin milerikna hok do rodi ujung di ngoluna laho makobasi angka pasombao punya baka marhite nama parane na ringan di jolo di baka gabe tiruan baimana gabe teladan baimana gabe contohnya ngoluna tuan kadaman na jorma akan naposea di dewata dan kolon mangolu di dirina alai iko gabe pasu-pasu do nang maranapon ang kadamanna alai ko gabe pasu-pasu do nang maranapon ang kalahumarianna jala iyo tangiang niya kanaposea jala iyo tangiang niya kanatoras asa magparane na dindagan kaya nakon di jolo di dewata mohon ka magparane na dindagan kadagdagan di jolo di dewata otomatis gabi hangon-hangon na nga ang kapula si Paiko pinatoras na otomatis gabi magparane na ibadan di jolo niya kanahumarian mohon ka magparane na dagdagan di jolo di dewata magparane na dindagan na mabiyang nila dewata boy may gabi magtagba-tagba las nirohan ni Natoras boy may magpahan gabi nagjamungo ni Natoras alanok nga di palangehon ang kapinompang na parane na dindan hata ni dewata jala marudahan tulungan ni rohan ni dewata dan diulahon ke ang kahajahaton inubahin takas na kita tindak ko ditututain sa maparane di jolo ni Jehovah maawin setiap saat setiap detik setiap menit hidup hanya yang kana boras maradokon yang nakonna asa maparane naringgan tau tiruan gabe teladan gabe contoh di toma-toma nyangka na humalianna jala iyo tanyangka asa boleh galing dalam pinopang toktong mga dalhong di mata di toma-toma ni ngolungan jala iyo na di jauhon di papesangen di tubukon akan naposiain dan persia siang angka kamorong doho siang angka hasusaan alai so papesangen ni mahita na toktong magtanian tanian iyo dalamka asa sohok hita jala jolok doho di baka dia na dapat kita
di perjalanan di Maluta, di Pakibon, boleh jadi untuk kita mana ada tidak ragam nyata habawan sia dengan dia pi natuk manusia Maluta Polani sama dia pe orang di nyata adopi mula pesuruhan tadi di mata bahwa natuk doa sona mengurupi kita naso tupa menangku kita naso tupa Maria kita menghadapi nama saya jalan pos maruhata pamoramon nado kita ay dijadi di matalo ngoluta marita Tuhan Yesus Kristus ay ada orang somana ibadah Tuhan kita di baga-baga ibadah do jaminan di panjangnya bahwa nado manangka do kita rasi rasa roh ada di hasilnya topik di mingguta sadarion ay tingkat do hukum di Jehovah Tuhan ay tingkat do hukum di Jehovah Tuhan telah berbuat baik kepadamu Molunga Tuhan itu berbuat baik di kita Nuai anak manusia dari kapal resmi Tuhan dopan di dewata Akhirnya kamu di Jehovah Tuhan tidak berjaya kita dijolong